Happy Sabbath. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah i biakinnte kidim ziahziah kik in ah, tutphah bang hua kongkhak dong a kigual hi maw. Naupangte tawh lungdam mahmah hang. I pawlpi mite lakah a cina thu i ngetsaksak Nu Cingte, Nu Niangte kikhawm thei. Tua banah tuni-in ah Nu Lian hong ding pak hen o, hehpihna tawh. Halleluiah, halleluiah, amen, amen. A sin pen amah hi lo, mi a, a laih sitset hi mawk hi. Pasian nasep thupi ahi maw? A sin, a ci le sa a sin bek hi lo, a lungtang, a lungsim mahmah Pasian in laihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. In tuni-in ah ka khuapihpa Pa Nangte le innkuan a mel ka muh ciang kei ka lungnuam mahmah, lungdam mahmah hi ung. Ko pen Darkhai khualui, amau Darkhai khuathak, angkhua khat banga om, tai thum zong kigamla lo in ah, ko khualui pen a khuapi zaw in a pin Seven Day ding thei peuhmah lo. Angkhua ta zaw Darkhai khuathak a ding amaute innkuan tawh kipanto. Halleluiah. Lungdam mahmah hi hang. Indiana pek pan hong pai hi in ah, Pasian in lemasak le amaute kiangah zong revival a kibawl ding hi. Pasian hehpihna tawh mun nga takah revival kibawl ding sam khin in ah, Mexican bel tichia khin, air ticket zong khak khin. San Antonio zong a tichia ding hi ta, amau zong. Tua banah Iowa Mizoten zong sam. Tua banah Indiana Pastor Lian Paute maw, hiah Pa Nangte in zong sam. Tua banah Nashville zong sam. Hi in ah, tua teng sapna khempeuh pen ei Tulsa Zomi pawlpite in ah revival team din ding, hih pan paikhia ziazia ding hi hang. Halleluiah. Leipung buppi ah hih Tulsa khuapi pen revival Zomite lakah hong piankhiatna bul hisak ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. US bek hi lo ding, Myanmar, India, Malaysia a tuamtuamah hih teng pan paikhia ding in ah, leitung bupah Zomite lakah revival piangsak ding in ah Topan hong zan kim ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian thu khat hong sim kik dih ning. I Topa adingin tuni pen biakna ni siangtho ahi hi. Dah kei un, bang hang hiam na cih uh leh Topa tunga lungdamna in na thahatna hi. Nehemiah a lian 8 a neu 10. Halleluiah. Late a lian 2 a neu 11 ah, lauhna tawh Topa na sem unla, linna tawh amah phat un, ling kawmin zong amah phat un. Halleluiah. အရာ အရာတိုင်းမှာ ချီးကျူးတော် ချီးမွမ်းကြပါ။ အရာ အရာတိုင်းမှာ ချီးကျူးတော် ချီးမွမ်းကြပါ။ မစားနိုင်သူတွေ မသောက်နိုင်သူတွေ ပေါများတဲ့ထဲမှာ တင်စားရတာရော သောက်ရတာရော ချီးကျူးတင်တတ်လား။ Zopau in, a piangna khempeuh ah Pasian hehpihna phatin, a piangna khempeuh ah Pasian hehpihna phatin, kan ne thei lo, tui dawn thei lo, mi za tam lai-a. Halleluiah, halleluiah. Tuni-a ka thupi ding pen lungdam un. Topa tungah na lungdamna un na thahatna hi. Halleluiah. Kei le ute naute, masa in ah biblical foundation ci-in ah gen phot ding, tua khit ciang personal experience tawh kipsak ding, a tawpna ciang practical a hih ding. Khan thum. Biblical foundation gen masa ding. A nihna ah personal experience tawh kipsak ding. A thumna ah practical in ah a sem ding hi hang. Kei le biblical foundation gen ni. Ei thu um mite in pen i Pasian pen leitung vantung a sung a pua a kim a om khempeuh a piangsak Creator God cih pen um hi hang. Tua bek tham lo in ah a na bawlte khempeuh hoih takah a kem a cing sitset Pasian, sustaining God ci zong a um hi hang mate. Hi-in ah leitung le vantung kikalah a piangna khempeuh Topa theihpih loh khat zong om lo. Ama thu lo a a piang khat zong om lo cih pen i up kisam hi. Topa in bang ci hiam cih leh i tengah vasa neu cik lita nangawn ci ahi ve maw? Pa thu loin lei-ah kia mawkmawk lo, si mawkmawk lo hi. Sava, vasa. Sava ka cih ciangin ah Teizang pau maw? Mizo pau ahih ciangin lawmten i siapa zong Teizang pau siam mahmah in a ci. Sava, Teizangte pau le Mizote pau kinai mahmah. Bang ci hiam Topa in, na Pa thu loin lita nangawn lei-ah mawk kiat lo hi. Note ahih leh na lu tunga sammal pha, phazah zongin ah, dongin ah a vekin ciamteh mang hi ci Pasian in. Vasa neu cik khat, lita a neu mahmah, a sihna zong Pasian pen kihel mawk hi. A theihpih loin vasa khat zong si lo. Tua manin ah leitung vantung a piang khempeuh Topa theih loh om lo a, a thu lo a a piang om lo a, a piang khempeuh a thukimpih hanga a piang hi cih pen hih Lai Siangtho sungah kimu hak mu hi hang. Tua bek tham lo-in ah a nungzuite, a thu um mite tungah a piang taktak bang pen theihpih bek hi lo-in ah amaute hoih nading bek, phattuam nading bekin piangsak hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Rom a lian 8 a neu 28 ah, ama deihna banga sem dingin Pasian in a hong sap, ama a it te a dingin ah na khempeuh a hoih lamin piangsak hi cih i thei hi ci ngiat hi. Ute naute, Pasian in na khempeuh thei manga, mukhol manga, a piang khempeuh ama seh hi manga, a thu loin khat zong piang lo ahih leh, tua i up taktak a leh eite tunga thupha hong tun lai bek hi lo-in ah, hamsiatna tawh kibang gentheihnate, thuaknate, dahnate, natnate, sihna tanghial zong a tun lai-in ah, Pasian hong theihpih bek hi lo, eite hoih pen dinga hong tungsak ahih leh tua hun ciang zong halleluiah, na min phat hen ci thei ding hi hang. Halleluiah. Thupha i san lai bek hi lo, i cidam lai bek hi lo, i daupai lai bek hi lo, kamsiatna lian penpen i tuak lai-in zong Topa in hong theihpih bek hi lo-in ah, eite dingah hoih penpen dinga hong piangsak ci i san nak a leh, khitui kawmkalah ling kawmin zong Topa phat ding hi hang. Halleluiah. Ling kawmin zong phat in a ci hi Pasian thu in. Tua pen biblical foundation hi. Bang hang hiam cih leh, tu-in phat nuam kei mah ta lecin zong, hun tawp hun ciang phat veve ding hi teh, Pasian geeldan pen man pen dik pen hi ci-in ah, khuk khempeuh khuk din dinga, lei khempeuh in pulak ding hi ci hi. Tun na up loh hang, na hih nop loh hang, hun tawp ni teh phat veve ding na hih manin ah, hun tawp ngak kei in, tu-in phat pah lel in. Halleluiah. Halleluiah. Hei le, Paul in bang ci hiam cih leh, i Topa Jesu hangin ah thu khempeuh ah Pasian tungah lungdam thu ka ko hi. Lungdam thu ko un ci hi. Hih tengah thu khempeuh a cih pen maw, thupha i san lai bek hi lo-in ah, haksatna le bawlsiatna le gentheihnate i thuak laitakin zong thu khempeuh tungah lungdam thu ko in, Paul in ci mawk hi. Lungdam un, a tawntung un lungdam un a cipa Paul nuntakna i et ciangin ah, haksatna khat peuhpeuh a thuak ciang phun pahpah ding hi peuhmah leh, a phun tam penpen sawltak hi kha ding hi Paul pen. Bang hang? Haksatna tam thuak deuh hi Paul in. Suang tawh denga a si dinga kinusia, Jesu hangin ah vei tampi, tam veipi kisat, a mit bang kisia, gul in vei tampi tuk, tu ci ni maw? Tembaw siatna vei tampi thuak e, thongah vei tampi kia, tua bang haksatna khempeuh khempeuh lak i et ciangin ah khatvei zong phun vet lo in ah na khempeuh tungah lungdam thu ko ziau hi. Halleluiah. Tua pen i sin ding kisam mahmah. Korin a lian 2 a neu 10, Korin laikhak 2 a neu, a lian 12 a neu 9 le 10 ah bang ci hiam cih leh, kei ka thanem mahmah laitakin a thahat mahmah suak ka hih manin Khrih hangin ka thanemna, simmawhna, ka thuakna, haksatna le bawlsiatna le lungkhamna, ka thuakna teng hangin ka lungdam mahmah hi, Paul in ci. A tungah piang khempeuh pen ama hoih dan, a deih dan hi kei mah taleh, Pasian in ama hoih nadinga bawl piangsak cih a tel manin ah na khempeuh tungah lungdam thu ko thei hi. Korin laikhak 2 a lian 1 a neu 8 le 9 bang ci hiam cih leh, sanggamte aw, Asia gam sungah ka thuaknate uh no hong phawkpih ding uh ka deih uh hi. Ka thuakna uh lian mahmah ahih manin ah nuntak zawh nading lamet zong om nawn lo hi. A si ding taktak hi ci-in ka kingaihsun uh hi. Ahi zongin, ahi zongin, tua zahin ah ka thuakna uh pen kote thatang muang loin, sihna pan mihingte a hingkiksak Pasian muanna ka neih theih nadingin a piang na hi zaw hi ci. Halleluiah. Eite thatang i muan lo a, Pasian bek i muan theih nading i tungah na piang a, haksa mah taleh Topa aw, lungdam ing i cih ziau ding hi zaw hi. Paul in bang ci hiam cih leh, koi pan hih nuntakna pen na sin hiam? Job kiang pan na sin hi tuak mawk hi. I theih mah bangin ah Job zong pen a tanu a tapate in ah, upa pente in ah, a ta teng ankuang lui-a a om laitakin ah kamtai khat hong pai in ah, bawngte, kalaute, Seba mite hong pai in that mangin, na sawltakte zong that mang, kei bek a cian hing kamtai dingin hong ci. A gen zong man nai lo, kamtai dang pai leuleu, bang ci hiam cih leh, vantung panin keek hong kia in ah, belamte, tuute, sawltakte kangtum mangin ah, kei bek a cian hing ci. Kamtai hong pai, a gen zong man nai lo, kamtai dang pai leuleu. Ci leuleu, i ci ve maw? Kamtai dang pai leuleu in bang hiam cih leh, a tanu tapate upa pen in ah ankuang a lui laitakin ah sehnel gam pan huihpi hong nung in ah, a tapate khempeuh, tanute khempeuh thatsuk manin ah, kei bek kamtai ding kong pai hi ci. Tua tak lian ciangin Job in bang ci hiam cih leh, diangto in ah, a puante balkekin lei-ah boksuk in ah bang ci, ka nu sung pan guaktangin ka suak a, guaktang mahin ka ciah kik ding hi. Topa in pia a, Topa in lak kik, hong laksak kik ahi lel hi ven. Topa min phatin om hen ci hi. Halleluiah. Lamdang mate. A tate khempeuh, a gangual khempeuh, a economic, a an ne tui dawn zonna khempeuh sia mang. A it mahmah ama sung pana a tate khempeuh zong ni khat thu-a si mang. Tun bel Satan in dawimangpa'n Pasian pen, Pasian tungah hen, Pasian tungah phun ta in ci e cih leh hi dek lo. Ka nu sung pan guaktangin ka suak a, guaktang mahin ka ciah ding hi. Topa'n pia in a la kik ahi ve leh Topa min phatin om ta hen ci hi. Halleluiah. Tua pen nasia mahmah hi ute naute. Haksatnate in a upna lingsak zo lo. Bangzah in haksatna, siatna thuak mah taleh a upna lingsak kiuhkeuh lo hi. Tua pen thupi mahmah hi. Bangzah in haksatnate in buaisak kin thuak mah taleh a upna pen, a haksatna pen lingsak zo lo in ah, a paina a lampi pen kician mahmah, tel mahmah hi. Job in bang ci hiam cih leh, ka tot lampi ka thei hi. Hong zet khit ciang ka siangtho ding hi ci hithiat hi. Tel lua hi a nuntakna. A tawpna ciang bang ci, nidangin mite gensawnna bek panin ken kong thei a, tu-in bel ka mit ngiat tawh kong mu ta hi ci thei hi. Halleluiah. Nidangah a neih ngei lo kha lam sangtak thupha thuap nih ci ni maw? Pasian in lamto in ah, dawimangpa khem zawh loh meipite tunglamah Topan koih ta hi. Halleluiah. Tua banga koih nop manin Topan ama tungah haksatnate a piangsak na hi mawk ahih manin ah, Pasian mite tungah haksatna piang peuhmah ei hoih nadingin piangsak cih i thei hi, Paul in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Thupi mahmah hi, ute naute. Pasian in a zah ni-in ci le sa lamah le kha lamah zong thupha piasuk in ah, tate a zah ni-in nei, gante a zah ni-in nei kik in ah, kha lam mahmah zong mite gensawn pek pana a zakna zong kicing mahmah ta e. Tun bel ahih leh ka mit ngiat tawh kong mu ta hi cih theihna nuntakna sang mahmah Topan pia hi. Ute naute, dawimangpa zawh loh nuntakna i cih pen bangbang piang ta leh Pasian tungah lungdam ko ngiat mite pen dawimangpa zawh thei loh nuntate, thuzuite hi mawk hi. Tua pen thupi mahmah hi. Topa tungah lungdam un. Topa tungah na lungdamna pen na thahatna uh hi, ci. Mi Topa tungah lungdam dente maw, dawimangpan zo lo. Dawimangpan hong zo ngop vo i cih cianga i lungdam loh man hi. Phunna khawng nei, i natna khawng, i buaina khawngah Topa muang maw. Tawmkhat i phun pian ciangah dawimangpa hong tang vat in hong zo pah hi. Ang a tawntungah a lungdam den mite dawimangpan zo ngei lo hi. I thahatna ahi hi. Ute naute, kong gen nop in bang hiam cih leh, Pasian mite thuakna limlim pen mite adinga damna ahi pahpah manin ah Topan i thuak phal hi, i sih nangawn phal hi. Halleluiah. Pasian mite thuakna limlim pen mite adinga damna na hi pahpah mawk ahih manin ah Topan i thuak phal. I sih nangawn zong mite a dam ding leh phal veve. Hih leitung ci le sa sihna Topan sihna ci lo. I sisan hangin ah mi tampi in gupkhiatna ngah ding leh Topan phal lel hi. Thuzui mite, tua pen thupi mahmah hi. I thuak nat semsem leh mite dam semsem ding. I thuak zawh semsem leh mite dam semsem ding manin ah, thuak semsem leh mite dam semsem ding manin ah Topan a nungzuite thuakna pen thupi sa a, thupha a pia a, phamawh sa lo hi. Stephen, thei ang mate, kha tawh kidim mi. Ama mawhna hi het lo in ah, ama mite ngiatin suang tawh deng in ah a si ding hi ta. Bang hang Pasian in Stephen a mawhna a nei het lopi tua banga a bawlsiat pen aman honkhia thei lo maw Pasian in? Bang hang honkhia lo? A hangin maw, Stephen sawtpi a damsang a sihna in mi tampi Kha Siangtho nasepna tawh Pasian lamah hei kiksak ding cih Topan mu ahih manin ah, a dam den sang a si pen thupha tam hi zaw ding mah Topan phal hi. A sih lian ciangin ah amah a dengsakpa Saul, Tarsus tangval Saul in a et tak ciang Stephen nuntakna in lawng mawk ahi ve. Mite in suang tawh deng ziahziah in a si dinga hamsiatna i laitakin ah, a deng suang tawh a deng mite en lo, koi lam en a? Van lam en in ah, van ah bang mu? Pasian Tapa, Pasian ding lamah a tu ka mu hi ci. Tua Pasian kiangah, Topa aw, amaute maisak in, amaute na mawhna uh a thei lo man hi ci-in thu ngetsak thei. Tua Saul in a muh tak ciang a lungsim lawng lua e. Hih ka simmawh mahmah Khristian a kicite pen ka neih loh nei mawk ve uh e. Ama gal si dinga a bawlsiatte dinga a thungetsak theih nuntakna na nei het keng ei ci-in ah Saul pen Kha Siangtho in lawng ta. Ai ve. Damaska khua Khristiante that mang dinga pai, lai ngah khin a ciang a pai, a pai laitak zong a lungnuam nawn het lo. Kha Siangtho in lawng khin. Kisuang mahmah, kisuang pipi a pai, kisuang pipi a pai laitakin ah Damaska dai tun le ciang Kha Siangtho in hong sun in ah full a lawnna ngah ta. Tua Saul pen piangthak ta, Paul hong hi, nang semto taktak ta in ah mi tampite in tuni dongin ah Saul laikhak hangin ah gupna ngah ta hi. Halleluiah. Stephen a dam den sang a sihna in Saul nuntakna lei ding a, Saul pen Paul hong hi ding a, Paul in na a sep ciang kha mi tampi, Kha Siangtho in mi tampi lawng ding a, hong piangthak ding cih Topa'n muai manin ah Stephen pen honkhia lo in ah a sih pen thukimsak zaw hi. Halleluiah. Pasian mite thuakna le sihna in mite damna hi pahpah ahih manin ah Topa'n i thuak phal a, i sih nangawn phal mawk hi, ute naute. Israel mite Babylon sal a a tan man ah a hihkhelh lianpi khat pen bang hiam cih leh, Jerusalem ah suakta tak a om lai-ah pen bel Pasian phat ziahziah in maw, ang Babylon mite hong pai in ah sal a hong man tak ciangah Babylon lui tengah Pasian la hong saksak un ci nget hang sa thei nawn lo, Pasian phat thei nawn lo. Suakta tak a om lai bek a Pasian phat, gentheihna sal nuai-ah phat thei nawn lo. Pasian a phat hun ding penpen in maw, gentheihna nuai-ah amau a mante Babylon mite mai-ah Pasian phat thei peuhmah leh, teti pang peuhmah leh Babylon mi tampi hong piangthak ding a, sal a om ta zongin ah nuamsa takin sal a om lel ding uh hi. Ang a phat hun laitakah Jerusalem ah hi lo, a galtaina Babylon lui dung tengah Pasian phat thei hi peuhmah leh Pasian mingthang ding a, Pasian pen mite in hong mu ziahziah ding a, Babylon mite hong piangthak ziahziah ding hi. Ang a, a phat hun takah phat thei lo manah genthei takin ah kum 70 Babylon sal ah tang hi. Ute naute, Pasian i phat hun ding pen maw, thupha i san lai hi lo zaw e. Thupha i san lai in bel mi khempeuh in phat thei lel e. Tua ciangah phat thei lote lah mi hai hi ta, mi bang lo hi ta zaw e. Ang in ah hamsiatna, gentheihna, cihmawhna, zawngkhalna i thuak laitakah a phat thei mite in thuzui taktakte hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen thupi hi, ute naute. No nuntakna ciatah na kingaihsun un. Lungsim takpi tawh mi in Pasian a phat a leh ama tungah a lamdangna nih in hong piang ding hi. Khatna ah, haksatna tungah cihtakpi tawh Pasian na phat theih leh, na haksatna Pasian in ciatcin immediately in ah hong phisinsak ding hi. A nihna ah, na haksatna hong phisinsak kei leh zong, nang lungsim lamah damna hong pia ding a, thuaksiamna hong pia ding hi. Halleluiah. Kha lam damna. Khat teitei tung limlim cihtakpi tawh na phat theih leh, tua na buaina lian zong immediately thakhat thu in ah hong phisinsak thei. Hong phisinsak kei mah ta leh nangma lamah damna hong piang ding a, kha lamah damna pen thupi zaw lai hi, ute naute. Kha la dam lo, ci la dam lo cih pen maw, hell khuk hi mai. I nat hang kha lam dam peuh leh, haksatna i thuak hang, meipi sungah hong kipai hang Jesu ei kiangah om peuh leh, humpinelkaikaw sungah hong pai hang Jesu tawh om peuh leng e, mun nuam pen hong suak hi. Tua mah ute naute, haksatna pen haksatna hi nawn lo a, Pasian i phatna mun hong hi ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tetti hong pang ta ning. Hih sermon pen Pasian hong piakna sawt mahmah ta. 2004 pek hong piak. Ang a sermon dan ding a form a note khawng tawh hi dingin man lo. Revival camping kibawl ziahziah in kal sim kuan khia kei ciang a sermon bawl man lo. Zan khat pen, Pasian in ka lungsim sungah lungdam un cih a koih sermon tuzan bel hong at ta ning ci-in ah, an ne khin lian at ding kithawi ka sabuai tungah ka laibute, ka Lai Siangtho bute le ka note bute koih in at at in a lang zong ka at ma a ka lawmnu pen a gilna cih tak hang na mawk ahi ve. Pa, ka gilna ci. Ken lah ka at laitak laklawh luai cia, e, na lum aw ci. Lum in ah ka gilna hong ci zel in ah, zatang na dawn aw ci, na chawk maw, paracetamol pia. Ang ah tua tawh zong dam tuan lo ciang ah ka et phei leh amah buai ding dan hong om ta. A lungmang maw, unconscious dan ding khawng om pian ta maw. E, hi kei ei ci, ka Lai Siangtho koih in ah a kiangah va pai. Ka tun liang ciang, lupna ka tun liang ciang ka lungsim sungah lungdam thu ko lel in ci hong dawk ahi ve. Lungdam un cih sermon na kipuah laitak nangmah man na sin kul hi ci ka lungsim ah. Mite kiang na gen ma nang sin masa ding hi teh, lungdam thu ko ziau in hong ci. Kha Siangtho in ka lungsim ah, kei khukdin pah lian in, Topa aw, ka lawmnu a gil a nat manah lungdam thu hong ko ing, ci suk kai ve. Na chawk na maw? Paracetamol in zong a damsak loh manin ah lungdam thu hong ko ing. Ken a hang thei keng, nang thei teh, bangbang hi leh ka lungdam hi Topa, ci-in ngetna khat zong bawl lo, amen ci suk ziau in ah. A ngah ka amen khit ciang minute 5 khawng kingaihsun kei. A hai maw le. Lawmnute gil na mahmah in khua phawk lo in Topa ka lungdam ka cih pen, ci-in kingaihsun in ah, ka lawmnu a kisuang lo ka ciang a, lawm aw, ka thunget bangci sa na ka cih leh, na lua in bangteng ngen em, ken zong thei keng ci vilvel. A hehpih ding ka sak leh na thei het lo. Minute 5 khit ciang lakkheh bang lian ah tu dongin dam hi. Halleluiah! Halleluiah! Cih takpi tawh, khitui tawh hi Topa lungdam thu ka ko maw? A nat zong amah zong khitui tawh, kei zong lungdam thu ka ko khitui tawh. Cih takpi tawh ka ko leh minute 5 zong sawt lo, Topan lakkhehsak ziau hi. Halleluiah! Tuni a kong gen teng maw ute naute, kei in ka experience lote gen ngei lo ding. Ka thungenna limlim ah kei in ka tan loh, ka can loh, experience loh ka soi dawn lo, ka soi ngai lo maw? Gen lo ding. Ka gente khempeuh Pasian hehpihna tawh ka palsatsa experience teng hi ding hi. Thuthuk lua zong hi kei. Pasian nisim a hong tonpihna experience te pen ka sermon hoih penpen hi ute naute. Tua zong a taka ka ton khit, ka pai, ka bangci dia, ka lettui a ka muh khitsa hi lian hi. Tua sermon bawl khin Aizawl Republic Church biakna lian penpen ah gen kai ve zan khat. Lungdam un, lawm rawh uh, cih pen. Gen khin lian in ah kikhawm tuak. Pu Ngaka ci-in ah, Pu Ngakate pen MST driver hi-in ah, mawtaw tawh amau ciah. A inn a tun ciangah inn kong lianah a zawh ngeu khat uh pen a mawtaw tawh taih ai ve. Taih ai ciangah a zawh ngeu a, bangci dia a khual dingah inn sungah lut mang in ah a mawtaw key pen na lok man lo, mangngilh. Inn sungah tua banga buaipih khit ciang paikhia in ah, a zawh ngeu a buaipih khit ciang paikhia in ah, inn puang pai leh a mawtaw na mang ziau mawk ai ve. Na kigu ziau. Tua tak ciangah amah zong cing a na thei lo, tuzan pastor pa in lungdam thu ko na ci ve le, ci-in ah lungdam lopi a lungdam thu ko sawm ta. Sin un! Lungdam hun biak ciang hi lo, ling kawmin zong ko un. Na lungdam lo hang ko un. Sin un ci mawk kai cianga, amah zong ka khan sungah ka lut hi ci ama teti pan ai ve. Topa aw, ka car mangmang lah ka lungdam hi ci khitui tawh. Lungdam lopi khitui tawh lungdam ko. Hong pusuak kik. Khatvei bek hi lo, san un, san un ci kai cianga, nihveina, Topa, ka car neihsun hi, tun mang ta, bangbang hi leh lungdam ing Topa, ci khitui tawh. Thumvei tua banga hih khit cianga pen inn pua pusuak le pen tangval, Aizawl tangvalte maw, zankim lai-a bike tawh hat mahmah, tai fuafuate, lan ta zia ca ei cihte ve ta takin ah maw, tuate nai 11, 12 pawl in ah mawtaw om nawn lo cianga amau kimawlna zang a ging thei mahmah, palikte zong man thei lo ve, hat luai cianga. Tua teng pai in ah ci. Ken ka na dingsak, hehpihna tawh hong huh vo, ka car mang ei, hong zonsak vo ka cih leh amau veng tuamtuam kikhen pah ci. Tua zana tuate min dam hi a cihte pen kei dia vantung mite hi ci. Kikhen ziahziah, kikhen ziahziah in tua kala kei zong lut in ah Topa ka lungdam ci, lungdam ko zel. Minute 3, minute 4 zong sawt kei ci, a den cianga hong phone in ah, Pu Ngak, na mawtaw ziah mu ngei ci. Republic ci-in a omna amah a mawtaw pen Ramhlun ah om ahi ve. A cahbi tawh, a key tawh hoih taka na kikoih. Tua hong hawlsuk in ah ka mu lian hi ci. Siapa gen lungdam thu ko un, a lamdangna piang ding a cih bel piang taktak hi ci-in ah tetti hong pai. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, i Pasian thu hi, na san ngam a leh piang ding hi. A lamdangna khat ahih kei leh a nihna khat zawzaw piang ngeingei ding hi. Hih pen i zat kul hi, ute naute. Hi in ah, aw, tam luai tengah kigualsuk kei e. 2006 kum in ah Aizawl buppi camping nei ding, kei a speaker ding ci leng, March le kum thak kikal teng e, hun awng teng. Ang March ma kipan kei ka kawng nai ve. Ka kawng hek in ah, March sung teng bang hih banga thu ngen, ute naute ci, tang thei lo ve. Pawlpi mite thu ngetsak un, camping a bawl ding hih bangpi tawh, sermon ni khat ah li vei gen, nga vei gen thei ding maw ci. Thu nget cial ciang ngetsak kei, dam tuan lo. Christmas hong man lian in ah, man lian lengkhawm man lian in ah inn tungah ka kahtoh ma in ah ka lungsim sungah lungdam thu ko ziau ve hong ci leuleu ahi ve. A hun lian ciang gah Kha Siangtho maw, lungdam thu ko ziau ve hong ci in ah kei zong ka inn nuai inn pian that nih ci le ka lupna a that tungah a nuai-ah cih takpi tawh, Topa, ka kawng a nat man lungdam thu hong ko ing. A dam le zong, a dam kei le zong lungdam thu hong ko ing. Bang hang ken thei lo, nang thei teh. Bangbang piang ta leh ka camping thei a, ka camping thei kei zong in ah lungdam thu hong ko ing Topa, ci in ah thu ngen. Ciang inn tungah kahto in ah lup sawm lian, ka lup sawm lian ciang a ka kawng na pen dam hiau mawk ahi ve. Tangtaka ding in ah, ka khoikhoi le khat zong na nawn lo, diang kei, na nawn kei ve, ci in ah, san in diang kei. Ka lawmnu kiang zong gen, lawm aw, lungdam thu khat vei ka koh leh hong dam hiau ve aw. Hong lawngsak sin lawng in khat zong na het lo. Zan ciang lum in, a zingsang ciang na kik mai tam, cih lungsim a om e. Ang zingsang tho in ka dian kik leh na nawn het lo in ah. Pawlpi mite hong pai mai-ah zong thu ngen in diang ziahziah in ve ua, na het lo hi ven. Vei tampi hong damsak kei zong ka gen ngen leh dam lo. Khat vei bek lungdam thu ka koh leh dam ziau hi ci kai ve. Halleluiah. Tua ciang camping bawl tua, camping pa mi tampi piang tek in ah, tampi nih le thumte bang speaker hong suak hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na san ngam nak vua leh tuni-in zong piang pah ding hi. Ken a san khitsa. Ke sanna peuhpeuh Topan thupha hong pia hi. Pasian thu i cih ciang pen maw, ngaih ding bek hi lo, up ding bek hi lo, a san a san ngiat ding e. A hi a hi ngiat dingte om. Pasian thu i cih pen maw, khat veivei a nek a nek zong om, nek khawm. A up a up ding zong om, Jesu ei tangsi um ding. Jesu ei tangsi cihna a sih banga va sih sawm kul lo ahi maw. Tuate pen a up ci, a nek ci zong hi lo. A phum a phum ci zong om bang, kinitchin. Maw, a sil a sil ci zong om, khesil. A tuamtuam om e Pasian thu ah. Tuni a kong pen up bek ding hi lo, a zat a zat ding namte hi. Zang ngiat ding. Na zat sialna Topan thupha hong pia ngiat ding hi. Halleluiah. Hih tengah tua ka gen dan pian khat ah Pastor Marilyn Carothers a cihna gen ahi ve. Sin un cihna. Tua laitakin ah nupi le papi khat a kikhawm pan ciah phunphun ke, i pastor bel cim maimai hi. Ei tunga tung, ama tunga tung leh bel lungdam thu ko thei het kei inteh, cih mawkmawk hi. Cin phunphun ahi ve ciah kawm vua. Bang hang, a tanu pen mihai hi a, mihai thonga koih in ah, National Prayer Band te zong thungetna vei tampi cial khin, dam tuan lo. Siavuante zong cih ngaihna thei lo. Tua laitak a om laitakin ah lungdam koh ding cih piang mahmah kei, ama tunga tun loh man hi ci-in ah. Angin a tun ciangin ah a papi in, lawm aw, i siapan sin un ci ven, sin dih ni, ni khat tektek lungdam thu ko ni in ah. A dam kei leh zong bang i tanna om tuan ding maw? Sin limlim ni, ci-in ah. Ni khat pen a nupa vua zingsang tungah kipan Pasian tungah lungdam ko ta hi ve. Topa aw, ci a tungah pen khitui tawh, naptui tawh, ka tanu a hai man ah lungdam thu kong ko hi. Siavuante zong cih ngaihna thei nawn lo mah lungdam thu ka ko hi ci, kap kawma lungdam thu ko. Khawl. Ko leuleu, ko leuleu, ko leuleu. Sun hong tung, nitak lam hong tun cianga pen a theih loh kal vua amau nuntak damna hong um mawk ahi ve. A lawmnu'n, lawm aw, i tanu a dam loh hang kei dam sing e, ci ta hi ve. A lawmpa'n zong, i tanu dam lo ding hi leh mah zong kei lamah damna hong piang mawk e, lungnopna ngah mawk ing ei ci. A zingsang ciang zato inn ah a kempa in, hei, siapa hong pai sin piang pan ci, a lawmpa sam, na tanu hong en dih o ci. A tanu a koihna thong a pen mipa ngai ang ciah maw, pongmana na tu inn ah, tua khit ni nih ni ciang cidam takin zato pan ciah hi ci. Halleluiah! Halleluiah! A piang taktak thu hi, ute naute. Tua pan bang ci hiam cih leh, ni tampi thu ngen, hong damsak in, damsak in ci, ka deihna teng gen gen, khitui tawh dam tuan lo. Ni khat bek lungdam thu ka ko leh ka tanu dam ziau hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tampi om, ute naute, bang ka gen ding. Keima experience zong maw tam lua ang, hun sawt ding ahih manin ah tam tawh deih ni na. A tawpna ah ka gen nop bang cih leh, Ramhlun Aizawl ah Tachileik a ka om lai-in ah, ci kik ni maw, camping bawl e, thu gen khin lian, inn nuai speaker room ah kei ka khawl laitak in nupi nih nung ho, Pastor Thleng i ni em? Ni e. Eng nge ni ta? Bang a ka cih leh, eng dang ni lo ve, na kiangah hong kap nuam ung ci a ve. Na kiangah ka cih takah hong kap nuam hi lel ung ci. Hun nong pia thei dia ci. Camping lai hin sermon gen kik dektak ta ing ei. Minute 5 bek hi ding, hehpihna tawh ci. Ei, tua leng pai vo ci. Sam. Ka room ah hong pai. Bang a leh ka cih leh kap kawm a gen, a lawmnu in, ka lawmpan hong khen in ah, ka inn le lote khempeuh hong laksak sawm in zum ah hong tai ci, kap kei. A lawmnu zong tua bang lian mah kap kawm a hong gen in, gen gen, a deih bang uh minute 30 gensak. Gen khit tak ciang a, khai le, Pasian kiangah lungdam thu na ko uh hia ka ci. I bangci ko peuhmah ding, ko lo ve, ko lo ve ci. Hih sin ni ko leng Pasian in a lamdang nang piangsak ding hi ka cih leh, a ut lohpi vua kohpih kai ve. Khukdin ni na, nang ci masa aw leh ci. A lawmnu'n kap kawm ah, Topa, ka lawmpan hong khen man ah ka lungdam hi ci. Lungdam lopi ah ka lungdam hi ci. Kap kei. A lawmnu zong, Topa, kei zong ka lawmpan hong khen, ka vante ka innte khempeuh hong laksak khin ah, lawm dang nei kiteng khin ahih man ah lungdam ing ci. Dam lopi a lungdam ko ai ve. Ling kawm un zong ko un a ci Pasian maw. I lungdam man hi lo. A nga vei tampi ahih khit tak ciang a, a tawpna ciang, e, tun bel bangbang piang ta leh ko lamah dam ung ei ci ta in ah, lungnuam tak lungdam takin ciah uh hi. Halleluiah. A buaina bel phisin tuan lo ang, amau lamah dam mawk hi. Kha damna ngah uh hi. Ute naute, hih pen a piang takpi hi. Tua hi in ah, Topa tungah i lungdamna pen i thahatna hi in ah, cih takpi tawh lungdam kohna a lamdangna piang den hi. Paul le Sila zong thong sungah, thongpua Pasian a phat mah bangin ah, thong sungah zong Pasian phat lah lo. Zankim lai Pasian a phat a leh bang piang a? A lamdangna hong piang in ah, thong kongkhakte hong kihong in ah, thongtangte amau a khut a a bulte hong kemang ta hi. Tua bek tham lo ah, innkuan khat in gupna ngah hi tua zan ah. Halleluiah. Pasian phatna in vanglian hi. Thahatna om hi, damna om a, kha damna, cidamna zong om pah hi. Jehoshaphat kumpipa zong thakhat thu in ah a galte Meun, Moabte le Ammonte in hong kimkot ta. Maw, ama mite et ciang a lah galvan la nei lo, galkap hoih la nei lo, cih ngaihna mahmah thei lo in Pasian lam nga ta in ah, zingsang ciang gal a do dun ciang a, Pasian a phat mite la pawlte in Pasian phat ta. Pasian a phat lian ciang a bang piang a? A gal do dingte Topa na dosak man, na simmang khat zong a khoih kul lo, a lamdangna piang pai. Halleluiah! Halleluiah! Pasian phatna vangliatna om a, dawimangpa'n lau hi, dawimangpa'n zo ngei lo hi Pasian a phat mite. Tua bek tham lo, Jesu in zong e, tanghou nga le ngasa nih. Hih pen buai pahpah ka ve. Ngasa nga maw, tanghou nih. Tanghou nga maw, ngasa nih ci. A nga ka teptehna in a meh pen tam zaw ding, a an pen tawm zaw ding ahih manin ah, an i nek limlim ciang, hi lo. A meh tawm zaw hia? A meh tawm zaw, a an tam zaw. A an pen bang a? Tanghou nga, a meh pen ngasa nih. Tua bangin ciapteh in baih mahmah maw. Tua pen a punsak ding laitakin ah bang ci a? Van lamah dakin ah a Pa phat hi. Pasian phat in a lamdangna hong piang ziau. Lazarus a thawhsak dingin zong bang ci a? A han ah Pasian phat masa in ah Lazarus hong thokik ziau hi. Pasian phatna vangliatna om a, thiltihtheihna, thahatna om hi cih pen Lai Siangtho ah tampi mu hang. Saul kumpipa zong dawite in buluh cipin ah, David in music namsung tawh Pasian a ngei a phat leh dawite taikhia mang hi. Ute naute, Pasian phatna dawite om thei lo. Satan in ngeih lo Pasian phatna kong gen khin ve. Mi nih om dingin i lawmpa in ei bek hong phatphat dingin ah i kiang ompa phat het kei leh i kiang ompa nuamsa lo tai vingveng e. Pasian i phatphat ciang a kianga om Satan in nuamsa lo tai mang lel hi. Pasian phatna dawimangpa om thei lo. Cih takpi tawh phatna ah i gal thuam, i galvan hoih mahmah i cih pen i tel ding kisam mahmah hi, ute naute. Vanmite biakpiakna i et ciang, ute naute, Pasian biakpiakna cih pen maw, phatna bekbek tawh kidim. Kal masa in gen khin hang mate, nipi ni masa in ah, Halleluiah, Hosanna, Holy, Holy cih teng bekbek tawh vanmite in Pasian phat e. Suakta mahmah hi. Hi in ah Pasian biakpiakna i cih zong phatna, praise and worship maw, ci ngiat ahi ve. Phatna tam mahmah ding hi. I thungetnate zong maw, phatna bekbek tawh kidimsak ding e. Ang ei bel ngetna bekbek tawh kidim. Thu ngen khin a, Topa aw, tua zong deih, tua zong deih, tua zong deih, ci-in a tawpna ciang amen ci ziau in ah, phatna pen tawmcik a tung in ah gensuk. Minute lang khawng gen, minute 10 bang ngetna bekbek dimsuk. Tua pen thu um a bangci dia, thu um a picing lo. Maw, kha lam a picing nai lote naupangte thunget dan hi. Bangkangte thungetna ngai lo cin maw, thank you, thank you, thank you ci ci a zi a tawpna ciang ngetna bel tawmcik ngen sam. Ei bel thank you cih bel a tungah tawmkhat gen, a dang teng ngetna, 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 ngetna bekbek tawh kidimsak. Maw. Mi khat i muhsilna na ngen den leng, tua pan hong muh ding lau mahmah ta dih ve. Maw. Muhsilna hong pia o, nong pia thei dia ci den leng, hih pa a khuak thawl maw, a hai pian maw, hong ci dih ve. Pasian zong i biak ciang, i biak sila ngetna bekbek, ngetna bekbek tawh kidimsak mawk hang a, Pasian bel hoih sang mate hong theisiam. Naupang bang ngaihsun hinteh. Maw. Hihte nong bia peuh leh ngetna, ngetna bek tawh hong phatna, pahtawina om vet lo in ah, ngetna bekbek tawh hong ho. Mi hosialna, mi ngenngen pong leng, mite nong hemkhia zia ding i muhna om nuam nawn lo dih ve. Ua pang pai leh leh tai, bu ni ei, bu ni ei ci dih ve. Ngen kik in ci ei ci dih ve. Pasian kiangah thu i nget ciang zong maw, phatna bekbek, phatna a tamtam tawh mate. Tuni na nak theihna bek zong phat in, na zun theihna bek zong phat in. Phatna tam lua, tua teng khempeuh mangngilh ah ngetna, ngetna, ngetna bekbek. Ute naute, phatphat leng maw, mi phatphat ciangin ah nang pe nuam hi ei. Kei zong siapa mel hoih siang ci le cin bang deihna hi pai ve. Maw, mi phatphatte kihong ei lo. Mi ngen siasiate lo maw kihuam mate. I hihna i hang kiho se hi. I hihna lopi tawh hi bel kiho lo zaw e. I hihna lianlian gen cianga pen kiho mahmah, tua sang phat leh, i hihna lopi in phat leh kinungdam, kinuam in ah. Hoho nuam. A kiangah zong om nuam sai ve maw. Hi in ah, phatna limlim mi lungdamsak in ah, mi lungsim lawng ngiat ahih cianga, eite ding hih theih khempeuh hih nopna lungsim neisak e, phatna in maw. Tua pen mihing ngeina hi, Pasian ngeina zong na hi veve hi. Khua ka om lai un ah, ka nute lo a kuan ciang, ka nute lo a kuan ciangin ah, an na an tete hong ciahpih in ah, hih na nite va pia vo, na paneute va pia vo, cih tak cianga, ka nite piak ding kituh ngeingai, ka paneute piak ding kuaman ut lo. Bang hang, ka nite ka piak khawng cianga lungdam thei lo a, inn ah hong pom in ah, lungdam mah sia nge maw, na taw liak ding ci leng, uih khin ding ci leng khawng ci e. Ka paneute ka piak ciang lungdam la ci lo, dam lo la ci lo la ziau. Ka nite piak ding kituh den, bang hang, hong ngen het kei ang, i piak ciang lungdam lua uh i muh cianga pia pia nuam mawk hi ve. Tua bang Pasian zong phatphat leng maw, thupha hong pia nuam tam semsem, tam semsem pia nuam, a maipha ngah semsem ding hi hang. Tua pen i tel ding thupi mahmah, ute naute. Tua ahih manin i Pasian pen phat taka phat ziahziah ni. Phat semsem leng, lungnuam semsem, phat semsem leng, dam semsem, thupha ngah semsem ding hang. Thupha san lai beka phat lo dingin ah, haksatna i tuak laitakin zong Topa phat ni. I Pasian pen guahzuk lai Pasian mah, nitan lai zong i Pasian hi a, nitan lai i Pasian pen guahzuk lai-a zong i Pasian hi veve manin ah, nitan lai-in zong phat inla, guahzuk ciang zong phat veve in. Halleluiah! Halleluiah! Thupha na san lai beka na phat leh, haksatna na tuak ciang phat thei nawn lo, thung nungzui na hih leh pen nungzui man hi lo in ah, Mizo pau in ci leng Khristian phakar ci hi maw? Fair lo, taya lo hi. Thupha san lai beka phat in ah, san loh ciang phat nuam nawn lo. Taya lo hi lo maw, mate? Fair lo lua e. Na san ciang zong phat, na san loh ciang zong phat veve ding. Na Pasian mah hi lai, belh ding dang nei tuan lo na hih manin ah phat veve ding hi teh. Tuni-in zong unaute naute, na phat nop loh hangin hun tawp ciang phat veve ding hi teh. Hun tawpa na phat dingin tu-in ah khol kei in. Tu-in phat pah in, na telkim loh hang, phat nading na tel loh hang phat veve lecin khatvei ni teh hong telsak ding hi Topa'n. Na tel mana phat hi lo ding, i tel bek ciangah phat ding leng maw, phat khat mah bah ding, phat ngei lo phial ding hi ve. Ang i tel loh hang i tungah piangte limlim upna tawh kei hoih nadingin Topa'n hong bawlsak hi cih upna takpi tawh na phat nak leh, na phat bang leng nang tungah Pasian a maipha hong lak ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Hih pen i tel kul mahmah hi. Tua hi in ute naute, tuni a tawpna pen ah kong cih nop in bang hiam cih leh, haksatna kawmkal ah Pasian i phat ciangin ah tua haksatna pen hoih ei i cihna hi lo. Hi mah taleh haksatna pen Topa'n hong telpih a, hong theihpih a, tua bek tham lo ah kei a ding a hoih ding hong khel ding a, hong lamdangsak ding i cih upna tawh haksatna tungtawnin zong Pasian phat ni. Na cidam lai-a Pasian na phat mah bangin ah, zato a na lup ciang zong phat teitei in. Na nupa lungnuam taka na kiten lai na phat mah bangin ah, na papi nong khen ciang zong, na lawm nong khen ciang zong phat veve in. Na tate thumang taka om lai na phat mah bangin ah, hong thumang lo a om ciang zong phat veve in. Tua bang lianin ah, cidam taka na om na phat mah bangin ah, na cidam lohna kawmkal pan zong bangbang piang taleh Topa hong phat veve ning. Khitui mah tawh Topa aw, bang haksatna a lian mahmah ka tungah hong tung mah taleh, nang ka Pasian hi ci-in theihpih mang na hih manin ah Topa hong phat veve ning ci-in ah Pasian i phat kul hi. Pasian pen nitan lai Pasian ahih bang, guahzuk lai Pasian hi a, na tanu pate'n thu a man lai na phat bangin ah, a man loh ciang zong phat leuleu in, phat veve in. Pasian pen phat dinga Pasian hi mawk hi. Na khempeuh, mi khempeuh hong pahtawi lai-a Pasian i phat mah bangin ah, mi khempeuh hong taisan khit ciang zong Pasian phat veve in, Pasian hong taisan ngei lo hi. Lungsim takpi tawh na phat leh nang tungah damna hong tung ding hi. Khai le, tu-in ah a taktakin ah ci kik ni, Pasian phat ni. Vanmite in Pasian a phatna Halleluiah cihsak kik ding hi hang. Lamakaite hehpihna tawh hong pai unla. Halleluiah cih maw. Vanmite in zong Pasian a phatna pen Halleluiah, Amen cih kan kammal nei tuan lo. Phatna sang penpen tua hi. Pasian phat ding i phat kawmin ah, i haksatnate ngaihsun ding, i lungdamnate ngaihsun ding, tuate ngaihsun kawmin ah, Topa aw, hih bang haksatna ka neih hang nangmah kong phat hi, nangmah kong pahtawi hi, ci lungsim ah om kawmin Halleluiah cihsak ding hi hang maw. Na lungdamna, thupha na sanna na ngaihsut kawmin na haksatna zong mangngilh kei inla, hih bang haksatna ka nei hi ci-in ah Pasian phat in. Cidam lo le na cidam lohnate lawngin ah, Topa aw, hih cidam lohna hangin kong phat hi ci-in ah Pasian phat le damna ngah ding hi teh. Topa'n damsak ding hi. Pasian phatna damna om hi. Ka ci khin ve. Republic a upa khat Pu Hruaia ka cih. Camping na a tawp zan ah hih Halleluiah sa in ah, na khutte lam unla Pasian phat un ka cih leh, amah car accident hanga a khut pen a likto thei lo. Thakhat tua lamto vatin tu dongin ah Pasian a khut lamsak hi. Halleluiah. Damna taktak ngah mawk hi. Cih takpi tawh Pasian na phat thei a leh, Topa'n na damna hong pia dinga, kha damna, cidamna, A nih in zong pia thei, khat zaw zong pia thei ahih manin ah na haksatna ngaihsun kawm ding. Na tate ahi zong, na zi, na papite ahi zong, na nasepna ahi zong, a tuamtuam, mite tawh na kikal maw, a hoih lo a tuamtuamte ahi zong ngaihsun kawm ding. Tua teng tungtawn, tua teng kawmkalah Topa na min kong phat hi ci, ci takpi tawh na phat theih leh kha damna, cidamna Topa in pia ding hi. Hehpihna tawh i vekin ding ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat ding. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa phat ding. Halleluiah. Na haksatna kawmkalah Topa phat in. Phat semsem le dam semsem ding hi teh. Halleluiah. Amen. Khatvei lai phat kik ni. Halleluiah. Van mite na phat, lei a mite zong phat ta hen. Halleluiah. Phattak Pasian hi. Na khut lamto lam phat in. Topa phatna in na khutte gen kei in, kisik in. Damna Topa nong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong lawng ding hi. Na haksatna ngaihsun inla, hih haksatna kawmkalah Topa kong phat hi ci in. Sangpi in lam na khutte Topa nong len ding a, tha pia ding hi. Ci kik ni. Halleluiah. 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 Topa nong lawng hi lo a hiam, tu in zong na lungsim lawng hi lo a hiam, phat in, na khutte lam in. Halleluiah. Halleluiah. Cidam lote in phat un, lungsim nate in phat un, damna om hi. Halleluiah. Amen. Khatvei lai tawpna. Kisit kei in, nakpi takin awng inla, na khutte lamto la phat in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Sin in, a lamdangna piang ding hi. Nidang a lam ngei lo le lamto sin aw. A lamdangna piang ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khai le tu in a ute naute, thu ngen ding hi hang. Ang tu tung ei thungetna pen ngetna pah lo in phatna pahtawina pekpek le thu ngen ni. Topa ka lungdam hi, ka lungdam hi, na min siangtho ta hen ci-in ah i haksatna kawmkalah Pasian phat ni, ngen nawn kei ni tuni-in ah. Ngetna pah lo ding tuni pen, ngetna pah lo, lungdam kohna pahtawina bek tawh i vekpi-in ah Pasian kiangah thu ngen ni, pahtawi ni tu-in ah. Halleluiah, Topa aw, ka lungdam uh hi. Hong it Pasian, ka lungdam uh hi. Thupha tampi nong piak man Topa, ka lungdam uh hi. Cidamnate nong piak man Topa, ka lungdam. Hunphate nong piak man ka lungdam. Jesu nong piak man a Topa, ka lungdam uh hi. Na min siangtho pahtawi in om ta hen. Vanmi siangthote in siangtho, siangtho, siangtho ci-a a sunzal a, a pahtawi van a sang bel a om Pa Pasian, na min lei-a pawlpi mite in hong pahtawi in phat ta hen. Nangma phatna damna om a, lungnopna om a, a phat mi khempeuh in thupha ngah ding hi. Topa aw, kong phat uh hi. Ka haksatna kawmkal panah Topa lungdam thu kong ko uh hi. Na ngai inla hong za in Topa aw. Cidam lohna neite, haksatna neite, lungnop lohna neite, dahna neite, ka vek un ah Topa tuni-in kong phat uh hi. Hehpihna tawh ka phatnate hong sang inla hong za ta in Topa. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung. Halleluiah, halleluiah, phatna in ah lungdam thu ko kik ni, thu ngen kik ni. A tawpna in ah i vekin ah ngeina banah ngetna pha lo ding, lungdam thu bek ko sin dih ni. Tawmvei sung bek ko dih ni, a lamdangna piang ding hi. Ko ni, haksatna tek pan ngen kik ni. Vanmite in zong Halleluiah, Halleluiah, Hosanna, Halleluiah, Holy, Holy cih vei tampi gen ziahziah ning ngei lo hi. Na phat ngeina bangin phatsuk in, Topan thupha hong pia ding hi. Halleluiah, Topa ka lungdam. Pawlpi mite nong ompih manin Topa ka lungdam, na min hong phat ung. Pawlpi mite thupha nong piak manin Topa ka lungdam, lungdam thu hong ko hi ung. Mimal ciat Topa thupha nong piak manin ka lungdam uh hi. Tunin kote kawmkalah Topa aw, haksatna tuamtuam tawh pai zong om. Ang na lungdam, lungdam thu kong ko hi, hehpihna tawh Topa aw, ka lungdam kohnate hong sang in, hong za ta in, hong ngai ta in. Halleluiah. Vanmite na phat Topa, na min siangtho phatin om den ta hen la. Hih leiah pawlpi mite khempeuh nangmah hong phat hen la. Leitungah a hing thei, a nak thei khempeuh ten, vantunga na khempeuh a bawlpa, a piangsakpa hong phat den ta hen. Topa phat den thei ding thupha hong piasuk ta in la. Kong phatnate hong ngaihsak in la, hong zaksak ta in. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Amen. A tawpna khatvei i khutte lamin gingtakin phat ni. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Amen. Tawpna thungetna nei ning in ah, ka thunget laitakin ah natna satna a neite in na natna satnate uh na lawng un. Topan hong damsak ding hi. Hih biakinn sunga bek hi lo, online pana na ente khempeuh in zong natna satna na neih uh leh lawn ding a lem leh na lawng unla, a lem kei zong Topa kiang thu na ngen na ki-ap unla, Topan damna hong pia ding hi. Live pana ente lo hi zong, live khit cianga en zel dingte in zong thungetna ka neih laitakin ah na natnate na lawng unla, na satnate na lawng thei na lawng unla, Topan hong damsak ding hi. Thungen ni. Halleluiah! Halleluiah! Vanmite in siangtho, siangtho, siangtho ci-a a sun a zana a phat vana sangbel Pasian, na min pen leitung mite in zong phat ta hen. Vanmite in a phat mah bangin ah leitungah na pawlpi mite in zong phat ta hen. Tuni-in ah Topa aw, kote lakah natna satna tawh hong pai, natna satna tawh hih thu a ngai kha zong ka om ding uh hi. Tuni-in ah hih theite in a khutte a natna sanah a lawn laitakin ah, Topa aw, na min kong phat hi. Na min phatna damna om hi. Tuni-in ah Topa, na min phatna vangliatna om ci ka theih manin ah nangma min phat kawmin amaute adingah Topa thu kong ngetsak hi. A dam lohna tek a lawn lai-in ah na Kha Siangtho hong lawngsuk inla, damna a ngiat hong piaksak ta in. Kha lamah a dam lote, lungsim lamah a nuam lote, a suakta lote zong Topa tuni-in ah Jesu min tawh suaktatna ka pulak hi. Jesu min tawh thupha ka pia, Jesu min tawh damna ka pulak hi. Topa aw, kha lam damna, ci le sa damna na pia kim ta in. Jesu min tawh kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. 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 Lungdam a ngei. An nek ding a om a leh ne ni in ah, an nek khit ciangin ah mopawi bawl dingte khempeuh rehearsal kinei dingin ah, kuamah peuhmah om suak un, ciah kei un. Hoihtakin a kigel dinga, a nuam thei penpen in ah kibawl dinga, rehearsal kibawl pah dingin ah na vek un ah tam un ci hong zasak hi. Topan thupha hong pia ta hen.